To pini APHLC asong pen pini Langmepi Rongphar arong pini bangso amei kachari pon amei Hemphu akehai lapen chunbangphu akehai lapen di ilitum kachinghon ai, ilitum APHLC a president IAS retire tang abangphu akehai J I Kathar sir lapen te ilitum kachinghon ai, Lamjai Sarpo Angtong Engti akehai lapen te ilitum kachinghon Kursing Timung akehai organizing secretary lapen te ilitum kachinghon ai, Vothat Langso LA president, alangli ke hala pilo central along setame arpu thetan, Bikram Hanse akehai lapen te ilitum kachinghon ai women wing Kaku Rongpipi akehaipi, alangli ke secretary lo. Lapen te pini ladak Central Committee pen kevang kedo-an, LA pen nangchetongdun kevang kedo-an, lapen pini ladak mei karju kedo-an arat aphan aphrangsi neli ahin pen kachesong akardom pajirlo, kardom. Lalo neli abangke apor cho-endun o-e lo, athe ilitum asar jumesen jumesen alam kethanji alangli alongsi do-etlo. Lasi neli kethan dam ke lalo. Latum jonghe le BJP atum itum aphan nangbai sitame arlo ke-un-e. Hala BJP along keduntang atum sitame itum along non kechevangthuji aphansi kaike mata kamatha longlo. Di, lasonsi ne birta long. Lasi latum hedi, Tuliram Ronghang ke non hedi itum aphan haidedet na pusi amethang keklem nangji asai keklemkle pinlo. Kalima kalang, alang keklem nangji ke PGR VGR alongle ketot phrong a Bihari atum aphansi kepar, pine kepauthai toi. Di, ta laso asai keklemkle. Hala municipal board election si kapathu toi, town committee election la ta pathuthe. Lake, people pulote APHLC aphan nangphere piklo lake. Ahok alam pet ke. Kaphere ajoine si, hala keklem nangji asai chibikoksi, lake mass joining apak si nangdeng. Mass joining pi akam deng nang alang ke dui latum ke. Kehai tangsi kebi ta nabo. Sai chiklem oi. Alangtum keklem nangji asai. Lapen ke atumi he. Matha damtha nanglitum. Atumi matha damtha, atumi ne, atumi ting ne. Hala itum lo aphrang aphrang nangchardakdun hek hek Rita Kramsapi ta dole ma ho. Latum hadak damse. Kopi akam lo chodam nang hadak Himanta along. Himanta along damde ra Tuliram Ronghang along le hala non akimi Teron atum ta kilu lone kere lone. Advisor Teron abangke thon cherai dunla. Kopi a Teron atum lone. Lasi neke Teron cheplang pelo la Angtong Sarong si men chedampo. Ahok lo. Kopi chohoi po jo lason pulote. Chepaludun ra Dhorom Teron, Dhorom Sing Teron, Elwin Teron, ako non Khorsing Teron apai dun-et lilo advisor. An advisor kethek thek, kethek lone kilu lone. Tuliram Ronghang along damra. Karbi Anglong atum hemprek nangvekji pura, nanglitum ladak council kachari atum do-an nangtum anghoi chi-open. Nanglitum hemprek aphan le hangdam non pura advisor atum than non tha hedi. Lapulote mesenji kalima kalang. Matha damtha he nanglitum. Sita kali. Kilu lone kere lone. Puka det ke bangsi nangcherai bomlo. Di. Non ke nangtum dak ta second Bihar lo nangtum along ta. Sita lake chemathathe pinlo. Mass joining tho arnivang arnivang. Hala BJP IT cell atum ke netum aphan nangtek pon pule la kaku bai do ni. Ekdom nangtek pon pon nangpachor-ipo, chor-idun meme mama melo. Mo alangtum ta, alangtum ta itum alongsi kevang pon netum hailo pulote. Hala isi alun ne lunverji. O tera lima hi, tangji ma nephan adim. Halaso ke itum ke hailo pulote, ilitum a Kathar sir ke CM mantan pulote bhari athengpi arong lo di. Kemanpo. Laso room ke na alangtum ta nangdodun ningtungdunji. Sengkang samla nangtibi. Pekji mama sapo adim. Adim ang chohangdunpo. Pekji pu he pek, pek ho lake, nangtum le pek ta. Ahok lo lake. Pek thekthe. Lasi alangtum he hedi. Non ke lapu-an lo, alangtum ke arum si sunthurlo. Masi ruling party atum le mass joining kedeng ren ma therak re ma lapen ta. APHLC atum lo si nangkacharlidundun. Neke therak, dikho. Itum lo si nangkacharlidun ma tu mass joining do latum ke. Kalima kalang. Keklem nangji asai cheklemkle. Alangtum keklem nangji asai ke. Itum asai si alangtum si klem aret. Kehai tangte tangte la pisi mass joining kedeng nangpo. Pisi pini ka nangchepatherak nangpo bang koi re. Bang pharo isi ra, bang thomkep mesi do to. Pini mass joining latum. A khobor arjulong-elo. Lason pulote kopulo mati ho. Itum lo si kong menak. Mo pen bai do pen hisap-elo. Itum ke bang pharo hini keleng kai jonglo. Lapu-an lo jo. Itum lo si ardi itum menak lo. Lasi hedi. Ilitum he. Chot ta matha nangne. Non ason nanglitum aphan ning kethe-o. Nanglitum ne karjulong 2021 pensi ladak APHLC kechepahai pu nanglitum ke Langmepi Langthat. Upper Langmepi pu ne pini ta. Lasi nening chethepik, nening chethepik. Lapen women atum aphan. O nening chethonglo, pinso atum ta nangning oi ride nening nangchethe-o. Ta pinso atum aphan nening nangchethelo pote. Sarpimar ingbo chokli po pulo si nening nangchethe hoi cholo. Hala, women aphan nening chethe rong me muti o. Konane abe dolipo, konane aterang dolipo, ke latum aphan bo pon chok te ses po nening chethe ta. Di. Lasi ilitum bang chesong thim nang, ingnek ta ingnek pon nang. Sitame lahai alam ke ilitum ke ahokpet ta jasemet mathari dei. Ilitum lahai alam ke ilitum so-arlo atum bang ke mei meeting le dun sitame ehem chelevek nangji. Ne sep ne to dap ke bang sa ketong soli. Ne pini ke han antun kang ke lo pu sabura bang ke osomar ke nang ta kim han ke tun ka tun thekte pu chitun kang nanglang. Amatsi hala organizing secretary bang ta. Thalang mo ansi meeting do-i tang ho. Dam pajo nang Philippi pu amatsi tun tekang-et, dang tekang-et, pacho tekang-et, pajun tekang-et, kecho aharlung akasu chingthi tekang lap si kevanglo. Anke non lelo pulote ako tove tumi ta meeting helo pin itum dam Duar Bagori. Tove 11 baji nangkele. Anke ne ta koson oi. Ajo kangting ke ne ta an tun thekte ta la alangtum ta mek yang ke non ta an pacho che ta ne me an ta. Jo lason son ta phopho ili so-arlo atum ke. Chesong ta chesong dun nangji. Ehem asai ta chelang nangkokji kalima kalang. Meeting ave adak lo pute ani si ke pilop. Hor kangthir kitun lok phuthom ne ta. Oh, meeting ke ave adak ne hor kangthir tun lap pu la ho pu. Itum Karbi atum ke ason do mati. Lasi hor kangthir ta kitun nangkok lalo jo. Apor adak adak ho si ne ke lahai asai ta kacho-en dunlo. Lasi nangtum manghudun mang, joto manghudun de, manghu ke manghunde, nangtum aphan ke hala 2021 pensi kehai po apot, non anta nening chethe thip si do. Di, lasi ilitum bang ke, non abang ke ilitum arjap thip lonang, ilitum asar pahaidun lonang, haidun pen jongsi haladak parliament along ilitum akemang nangpachunpidunlo pulote, ilitum ke Karbi Anglong ke halaso kechun ani ke kejoklo. Lapen kangtingkuk apirthe pathe angvekpo. Kalima kalang, kalanglo di. Lasi jokji arnisi la nipi longri mumang checharpri aharchi. Sampri atur ke-er kevang angring nihang kengdet asining. Pe, lason thakthak lo jokvekji itum. Ne. Lasi ne bang ke hedi. La Teronpi kachai atum ke kacheso ta dochek ti oi ho. Nangtum charju selet hui ta mane Teronpi dokok ta dahai. Asar so kacheso ta jo ta lun ta lun pon jai titi latum ke. Ahut be pachelai ta pachelai pon jai dolo. Son lo jo. Lasi itum asar dolang apot itum asar jumesen jumesen alam. Nangtum nohok atam tari arjap thip tu. Lapen ke neli than tekang lang. Penang nelitum Howraghat LA. Dokmoka, Mahamaya constituency along penap demonstration mate, pilo dharna ta doponji. Halaso along jongsi nanglitum apor do. Joike pulote nanglitum nangchetongdun aphansi choningri kanglo, neli ahin pen. Lasi un-an pen ke nangchetongdun aphan choningrilo. Lalo. Lasi ne la kejutsi sar aphan panong pen lunlun pipo de. Iru Semson Sing Ingti angthung J I Kathar pini di. Sixth Schedule aron pensi raikomji longri pini arjap thip nang, arjap thip nang, arjap thip nang, arjap thip nang. Pehai nang J I Kathar aphan, pehai nang J I Kathar aphan. Sixth Schedule long live, J I Kathar long live, Sixth Schedule long live, APHLC long live, Sixth Schedule long live, J I Kathar long live. Lapen pini ladak BJP pen nangchepa-okdun, Congress pen nangchepa-okdun a-ik atum aphan, ate atum aphan, aneng atum aphan choropik anlo. Lasi BJP along ko-an ma nangtum haladak kedodun pen itum aphan longri longpat nangkeklempipe pensi nanglitum pini ladak nanglitum kevang lo mati di. Dak Kopili constituency ke kematha sungpik, madu ta chinilo. Bang akhei si nangbatbomlo mati di. Lasi chethan re nangnelo. Chethanlo te tomo so ethang. Kemolo te mun klovi chenam. Neta chikimo damlo te neta ne mun klovi titi. Lahai alam ke lasi chethan re nangnelo te. Lasi lapu-an than pen neli lam repdun cheklo. Hala mesama kero pajirpiklo, jumesen lapen nanglitum kadokave ta ning dopo pusi ning chethelo, lasi alangli mesam jumesen me lamthe thanpo lasi. Puthot ingjisi pen Richard Deb mesa kadokave ta lo.